Tenemos por delante una semana muy activa en cuanto al tiempo. Vuelven las tormentas severas. Estas podrán afectar a millones de personas en el centro del país. Prácticamente cada día, lunes, martes, miércoles, jueves, van a ser días con la posibilidad de viento fuerte, granizo y algún que otro tornado aislado. Por eso es importante estar prevenidos desde el minuto cero. Así que vamos a hacer un repaso de lo que nos depara estos próximos días el tiempo. ¡Empecemos! Y la semana arranca este lunes con un riesgo de tiempo severo, no muy elevado, pero presente hacia la zona del valle del Mississippi, valle de Ohio. Estados como Ohio, Illinois, Indiana, vamos a poder ver algunas tormentas durante la tarde capaces de producir ráfagas fuertes de viento, pero también granizo. De hecho, quizás es uno de los mayores riesgos la posibilidad de granizo de nuevo, porque ya hemos visto algunos episodios activos estas últimas semanas entre Kansas City, pasando por San Luis y Chicago, en toda esta zona del valle de Ohio, medio oeste, zonas del valle del Mississippi. Por eso es importante estar prevenidos desde el minuto cero. Si vamos a buscar en qué momento ocurrirán esas tormentas, es importante tener en cuenta que la mayoría de ellas se van a dar durante la tarde. La razón es muy simple, es cuando tenemos más calor acumulado en la atmósfera. Durante la mañana del lunes podríamos tener algunos aguaceros, especialmente hacia la zona de Kentucky, sur de Illinois, Indiana, pero nada significativo. Vamos a acumular quizás una pulgada de lluvia con esas precipitaciones. Pero fijaros cómo a partir de las 12 empieza a aparecer esto de acá. Eso es la energía, va a ser los ingredientes, van a estar favorables para que a lo largo de la tarde algunas de esas tormentas se den y puedan ser de carácter severo. Y es lo que estáis viendo en esta franja a partir de las 5, paramos acá, entre Kansas y San Luis. De hecho, si nos acercamos, es en esta zona donde las tormentas podrían ocurrir a lo largo de este lunes en la tarde. Sur de Iowa, Chicago vería o recibiría las tormentas ya en la tarde-noche, pero San Luis sí que sería a mitad de la tarde, algo que no es nada positivo porque muchos regresan a casa después del trabajo y están en la carretera. A lo largo de la noche seguiremos viendo justamente en esta franja en Missouri, entre Kansas City y San Luis, así como el centro de Illinois, zona de Springfield, Bloomington en el sur de Indiana, el mayor riesgo de tiempo severo. Y como os digo, por ahora lo que vemos con estas tormentas es la posibilidad de un granizo grande. El riesgo de inundaciones sí estará presente, podríamos tener algo de lluvia, pero estamos hablando de 1 a 2 pulgadas. Localmente podría ser un poquito más y eso significa que tocará vigilar si se da la posibilidad de alguna inundación repentina. Pero como os digo, es una situación típica para que se dé ese granizo de un tamaño considerable. Tenemos este lunes, fijaros, esa línea seca justo en el oeste de Texas y eso hace que tengamos un aporte de humedad brutal, sobre todo el valle del Mississippi, valle de Ohio, que chocará con ese aire más seco y esos frentes del oeste, con menos humedad sobre todo, favorecerá todo eso el desarrollo de esas tormentas durante la tarde. Y es un patrón que se mantendrá durante la semana, así que no nos libraremos prácticamente ningún día de esas tormentas activas. Como os digo, uno de los temas que es importante tener en cuenta es que el granizo puede ser grande, así que pelotas de tenis son 2,5 pulgadas, es un granizo más o menos así, ya podría darnos problemas significativos, podría ser incluso mayor, por eso es importante desde el minuto cero estar prevenidos y tener descargada la aplicación de canalmeteo.tv. Recuerda que puedes encontrar la aplicación de Canal Meteo en el Apple Store, en Google Play, tenemos también página web y una vez descargada te llegarán las notificaciones si hay alguna tormenta cerca de tu zona. Dicho esto, eso es súper importante porque es una forma rápida para que te lleguen esas notificaciones si hay tormentas severas, si hay viento intenso o granizo grande en tu zona, de modo que puedes prepararte y buscar refugio. También tenemos un montón de vídeos para explicarte todo esto. Hemos visto el lunes, ahora vamos al martes. Y es que el martes el riesgo de tiempo severo baja hacia la zona de Texas, Oklahoma y Arkansas. Como veis, desde McKinney, desde el norte del Metroplex, pasando por el este de Arkansas, zona de Fort Smith, Little Rock, Arkansas, zonas que ya han sufrido algunas tormentas estas últimas semanas. El mayor riesgo, en este caso, volverá a ser la posibilidad de ráfagas fuertes de viento, granizo, pero no puedo nunca descartar algún tornado aislado. El mejor momento, durante la tarde. ¿Por qué? Porque es cuando tenemos más energía. A partir de las 4, fijaros, justamente donde tenemos la energía, esto es la energía que sube asociada a la humedad del Golfo, van naciendo esas tormentas que van a tener ese recorrido hacia el este y que podrán ser intensas. Como podéis ver, eso va a seguir durante la tarde-noche y lo que más me preocupa, a partir de las 9, 10 de la noche ya es oscuro, tardamos más en reaccionar y es mucho más peligroso en este caso. Y todavía podremos tener algunas tormentas. Os daremos las alertas conforme se vayan activando, mientras para la zona de Kansas este
martes, miércoles, lo que hablaríamos es de lluvia, la posibilidad de algunas inundaciones. Como veis, es un pronóstico complejo, tocará estar monitoreándolo porque el miércoles el riesgo sigue bajando hacia la costa del Golfo y entonces ya afectaría zonas más habitadas cerca de la costa, Houston, eso incluye The Woodlands, Spring, Beaumont, a lo largo de esa carretera 10 hacia Nueva Orleans y también partes de Luisiana, Mississippi y evidentemente ya pensando en el jueves, pero no llegaré a eso porque falta bastante, hablaríamos de lluvias y tormentas en Mississippi y en Georgia. Así que va a ser una semana larga y compleja, tocará estar monitoreando toda esta situación minuto a minuto. Como os decía, el martes zonas del norte de Texas, Oklahoma y Arkansas y el miércoles a partir de la tarde, ¡boom!, otra vez vuelven a aparecer esas tormentas. El miércoles no tengo modelos de alta resolución, así que el lunes y el martes iremos afilando un poquito más el pronóstico. Estos modelos van a 24 horas, más allá los tenemos que mirar con pinzas, pero muestran ya estos modelos un poquito más grandes, esas tormentas que a partir de las 4 o 5 de la tarde, con el calor del día, van a empezar a crecer. Y no solo en Texas, también hacia la zona de Mississippi, Alabama. Si después me desplazo hacia la zona de Kentucky, Tennessee, Carolina del Norte, Carolina del Sur, también hablaremos de la posibilidad de algunas tormentas. Y a lo largo de toda esta franja, porque es donde tenemos la energía, donde tenemos el combustible, es allí donde podríamos tener esas tormentas que, como os digo, pueden ser de carácter fuerte y eso es lo que tenemos que intentar monitorear al máximo detalle para que estéis prevenidos desde el minuto cero. Eso es el jueves en la madrugada ya hablaríamos de lluvias y de tormentas para la zona de Alabama, Georgia y las Carolinas. Pero esto se va a reajustar, así que de momento lo dejamos en que vamos a tener un evento también para el jueves de lluvia y tormenta hacia los estados del este. Y no bajaremos la guardia. Porque lo que sí que está claro con todos estos eventos de lluvia es que podríamos tener inundaciones repentinas, porque los suelos están saturados. Hay zonas con sequía donde hemos visto poca lluvia, pero en otras ha llovido tanto que ahora con 1 o 2 pulgadas en menos de 24 horas ya tendremos inundaciones que pueden ser muy peligrosas. Para la zona de Texas no espero que sean muy intensas las lluvias, pero sí que con los dos sistemas que afectarán la zona de Kentucky, Tennessee, Georgia, zonas de Alabama, Mississippi, podríamos estar en 2-3 pulgadas de lluvia. Lo iré monitoreando, lo iré detallando, es algo que está activo y que tocará seguir minuto a minuto. Y situaciones como esta tan activas, pues implica eso, que toca ir siguiendo las actualizaciones que os pongo en las páginas web y en todas las plataformas digitales mías y de canalmeteo.tv. Así que puedes aprovechar para ponerme en los comentarios si necesitas el pronóstico para alguna zona concreta. El lunes arrancamos con temperaturas que suben respecto de un fin de semana agradable, un poquito más fresco. Eso sí, tuvimos algunas tormentas en Florida, volvemos a los 80, 90 grados en Texas y eso ya nos está indicando que está cambiando el patrón de tiempo y volveremos a hablar de esas tormentas severas. Cuando termine la semana, para partir del día 9 sí que veremos en la costa oeste cómo siguen remontando esas temperaturas y podríamos alcanzar récords de calor en California, en Oregon, en Washington. Estamos ya en mayo, ya es habitual. Mayo tiene una fecha marcada, el 15, el arranque oficial de la temporada de huracanes en el Pacífico. Os daré un pronóstico detallado en los próximos días y ya tenéis el video sobre el fenómeno del Niño publicado en las páginas, así que podéis hacer clic en el enlace para verlo cuando terminemos acá. En el noreste bajan un poquito las temperaturas, pero no nos engañemos. No hará frío, pero sí que tendremos esos altibajos que todavía pueden generar algún que otro catarro. Dicho esto, ya lo habéis visto, es un pronóstico largo, complejo, hay muchos matices a tener en cuenta durante los próximos días, así que cualquier cosa en los comentarios me lo ponéis para que yo os pueda ir respondiendo. Consultad el vídeo sobre el Super Niño, que ya está publicado en las redes, y os voy a preparar uno en breve sobre el pronóstico de la temporada de huracanes en el Pacífico, porque en el Atlántico todavía nos quedan unos cuantos días. Arranca oficialmente la temporada el 1 de junio.